Ae rānei he iwi Māori kei tēnei ao e kōrero ana i te reo o Hawaii engari i takea mai i Poihākena i Ahitereiria? Ae marika he iwi pērā, arā kei haina rātou i tēnei wā nei. Ko te iwi e kōrerohia nei te hunga e kawe ana i te ahurea i roto i tēnei whakaaturanga hou ki roto o Haina. He whare nui tō rātou ko Aloha te ingoa, ā, e tū tata ana taua whare nui ki te whare tapere ariā nui o Poihākene. Tārake ana te kitea e hoa mā he Hainamana e whakamāori ana i a rātou Miki anō. Rapu. Kua miki rapu te āhua nei. Ā, ki au nei, ko te pātai nui, ā, i hiahia rātou kia patua te wairua te Māori i a rātou e whakatū tēnei whare me te kī aloha kai runga, ā, me te peita wō rātou kanohi, te karawhiu i te poi hei whakaatu te āhua Māori. Mehemea ka, ka tū mātou i tētahi, ā, papa tākaro o, ā, whare, ā, whakaaturanga pēnei ana ki tēnei taha, me, me tika te mahi. 130 tūtohu iwi, tūtohu ahurea kei roto i tēnei whare pupuri taonga, ko te pā Māori me kī tētahi.